Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobrodošli! Dragi moje, evo nas ponovo u divnoj zemlji Jermenije, u divnom gradu Jerevanu. I opet ćemo da se družimo sa našom drugaricom Ljusine. I nas danas očekuje tradicionalne jermenske recepte. Spremit ćemo tradicionalno pecivo jermensko koje se zove gata. Po principu brzo, lagano i ukusno, ali na jermenski način. Hoćemo li da počnemo? Da. Pogledajte kakvu šolju ima Ljusine. I ona sad će da proseje, kako ona kaže, 4 šolje brašna, običnog pšeničnog brašna. Sljedeći korak je samo malo da posolimo. I dodajemo vanila šećer. Eto, samo na vrh čajne kašičice. I sad dodajemo maslac. Maslac najbolje staviti omekšali. 200 grama maslaca. I lijepo da promiješamo maslac i brašno. I bukvalno maslac da umrvimo u brašno, da dobijemo mrvice kao pesak. Ljusine kaže da je lakše to raditi rukama da bismo dobili mrvice, mješavine maslaca i brašna. U tijestu ćemo da razmutimo još jedno jaje i pogledajte koliko soda bikarbona će trebati, koji ćemo staviti u šolju kiselog mlijeka. Da razmutimo sodu bikarbonu u kiselom mlijeku i da promiješamo sve to sa jajetom. I ovo smješaj od jaja i kiselog mlijeka sa sodom bikarbonu ide u mješavinu brašna. Dodajemo ostalo kiselo mlijeko i sad ćemo sve lijepo da promiješamo. Ljusine kaže da malo brašna treba da dodamo brašna. Da bismo dobili tijesto željene gustine. I sad će opet Ljusine da pređe da radi to sve rukama. Po potrebi dodajemo još brašna. Vidite, testo dobije gustinu plastilina. Ono jeste mekano i elastično, ali je dosta i čvrsto. Sad ćemo da vidimo konačni rezultat. Vidite kako testo, ovo je stvarno dosta je čvrsto, a dosta je stvarno kao plastelin. Pogledajte kako je testo na preseku i to znači da je homogeno testo. Još malo ćemo da premesimo i da stavimo da se odmori. Testo smo podijelili na 2 dijela i stavili smo u celofan keso. Sad će tijesto da se odmori najmanje 15 minuta ili može duže, ali 15 minuta obavezno. I kad bude tijesto odstajalo, odmorilo, onda odmah ide na rastanjivanje. Ne treba više ništa da radimo sa njim. Dok se testo odmara na sobnoj temperaturi 15-20 minuta, mi ćemo da napravimo fil za naše pecivo. Treba će mi brašno, treba će nam šećera, treba će nama vanila šećer i treba će nama to što ja nazivam pretopljeno i maslac ili to što u zdravoj hrani u prodavnicama se zove gi. Da počnemo od jedne šolje brašna i još malo ćemo da dodamo, sasvim malo Ljusine kaže. I isto toliko ćemo da stavimo šećera. Znači 1 mjera brašna i 1 mjera šećera. Malo, sasvim malčice, evo, na vrh čajne kašike vanile. 1 kašika, 2, 4 supine kašike gi. I opet ćemo da miješamo, možete sa alatkom, a možete i rukama, da to bude kao pesak.
Obično žene u Jermeniji to rade rukama. Vidite kakvi pesak? Vidite kakve konsistencije treba da bude? Moramo da budemo oprezni sa količinom maslaca, jer ako budemo preterali sa maslacom u filu, onda fil će da se prosipa iz peceva gotovog. Fil isto ima vremena za odmor, zato što fil čeka da se testo odstoje, da se testo odmore. Imamo pauzu. Testo i fil za gatu je odstajalo, sve je odstajalo, nastavljamo da radimo. To je priprema za pečenje. Stavili smo pekarski papir na pleh i Ljusine ipak za svaki slučaj to će da premaže malčice sa uljem. To ćemo da pobrašnjavimo, prilično da pobrašnjavimo i počinjemo da rastanjujemo testo. Ljusine to obično rastanjuje u pravougaonik. Vidite do kakve debline Ljusine rastanjila testo. Šta je to? Par milimetra samo, jel da? Dobila sam zadatak od Ljusine. I sad stavljamo fil. Eto ovako. I sad ćemo da napravimo rolnicu. Malko da zaštipamo krajeve. I malko da pritisnemo rukom, da pregnijećemo malko. Opet ćemo da premažemo sa jajetom. I sad ćemo da dekorišemo našu gatu i Ljusine kaže da je to najglavniji deo našeg današnjeg posla, našeg današnjeg zadatka. A koristimo običnu viljušku. Pogledajte kako Ljusine to radi. I vidite, ne pritiskujemo jako, samo lagano da napravimo trakice u jednom pravcu i poslije u drugom pravcu. I sad po tim trakicama sečemo stavit ćemo naše komadiće gate na pleh. Vidite, na nekom odstojanju jedan od drugoga. Rerna je razgrejena do 180 stepeni, gata se peče 35 minuta. Idemo da popijemo kafu. Zvoni tajmer, gata je ispečena. Sad ćemo da vadimo. Pogledajte do kakve zlatno-brown boje mora da se ispeče gata. Sad će malko da se profladi pa ćemo da probamo. Pogledajte kako izgleda gotova gata, jako popularna u Jermeniji i za predelama Jermenije. Uz šoljicu kafe ili čaja ili šta god vi želite po vašem ukusu, to će biti odlično. Evo malo se prohladilo gata, sad smo malko probali i pogledajte kakva je lijepa, interesantna korica i kako slojevita sredina. Vidite kako? Nježna sredinica i hrskava korica. Jermenska kuhinja je jako bogata, a ovo je jedna od perlica jermenske kuhinje. Predivno, preukusno i nije preterano slatko.